hati baro saltham habanok phiyokja tangsal srangsal phasal aboni bisingse jeng phrang kwrwi office time phuru keno jeng phrang kwrwi hasuk jamlung nol sera para tei duma kari khobui borok kathal o bhaitebo kwbangma gamini borok bank of phaio bank of phaibano mungsa samung chaya nogo kifili mathango yakbukjano bata tei PMAYG ni rangkani ni bagui phaibano rangma kari lengya yakbuksa kifili mathango o bhai patumung saja sananiya thangnai bisik thang bisik bri kawi thangka kamini lukorongni jungjal tei kaskaliya abono kebno sawibo hamliya ti pasarongni talika hamnangliya garao tongo rungnok chasu hati primary health center tongo toshil tongo hati tongo kwbangma samung chaya pherangchati kwrwini bagui o jungjal ba bufuru kaklang sinai ti pasarongni talikao bufuru tong kaham phaisinai sumung achaja lukorongni sumung pherangchati kwrwini bai tamka samung chanai phiaba ahai mamangno bisithang bisibri kawi thangka electronic customer care call khaibo biji ma musa samung naia business khanya rok bania khanya rok tebo bokha laija tebo jungjala kai laija karan kwrwi jeng phrang kwrwini jungjal bufur ya kaksinai bufur hamlang sinai tipra sorongni talika o jungjal bufur kaksinai sumu achaija pati manatui khainadi bank of phainai tongkusung lukro tamsaka boroni khuktinya nongoro tamni problem Sinoro tengmo bekaran kaya peniko hajai langnok maya tanggo ahino guri ma tanggo ira karen bagus समस्या obengo sabese kose lama boda selama bo kita saja hamban lingo lo koitan sem phaimane ha koitan sem phaimane ro Sinoro iko aga ten sing baksa aga ten sing kajen de karen singo de lingo Ikaw selang rogo mungkin memang nanti orang mulai disebut kadang nang o jagani ko mungtamo singo yasre bazar hekmalo bolong no karayo tam beng hekmalo ni blasta moka odeng khai